じいちゃん。はい、G トラです。天井内装カスタムで鉄板がむき出しになってます。そろそろ暑い季節になるので、100均で何か断熱ができないかなとやってみようと思います。
Oh, I remember that Sunday. Yeah, I think I was 5, and a voice deep within